Allt þetta ár og árin á undan hefur UNICEF barist fyrir öll börn allan heim. Í 190 löndum og verður þar áfram. Þetta hefur ekki alltaf verið auðvelt, en með þinni hjálp höfum við gefið börnum tækifæri og von framtíð. Fyrir hönd UNICEF á Íslandi færi ég þér innilegar þakkir og óska þér og þínum gleðilegs nýs árs með von betri heim.